Ríkisstjórnin sætir gagnrýni fyrir aðgerðaleysi í efnahagsmálum og í dag kvartaði alþjóðlega matsfyrirtækið Standard & Poor's yfir því að upplýsingar skorti viðbragðsáætlun ríkisstjórnarinnar. Ætlar ríkið að auka við gjaldeyrisforða Seðlabankans og kaupa skuldabréf af bönkunum til að bregðast við alvarlegu efnahagsástandi, en slíkar aðgerðir kosta ríkissjóð 100 milljarða. Geir Haarde forsætisráðherra situr fyrir svörum hjá okkur þetta og ýmislegt fleira eftir augnablik. En við byrjum á forsætisráðherranum Geir Haarde sem sestur hjá Sigmari. Geir, vertu velkominn. Ja, hvað fyrir? Við skulum byrja á þessum, já, athugasemdum, við getum að Standard & Poor's gera í dag yfir því að það liggi lítið fyrir það hvað ríkisstjórnin ætlar að gera til þess að bregðast við efnahagsvandanum. Er þetta ekki einmitt, eru þeir ekki bara að hitta naglann á höfuðið, það kemur ekkert skýrt frá ykkur? Þetta er nú dálítið skrýtin athugasemd frá þeim, verð ég að segja. Og hún er reyndar byggð á öðrum forsendum heldur en sú gagnrýni sem við fáum í þinginu, þar sem að við erum líka gagnrýnd fyrir að gera ekki neitt eins og það heitir. Við erum auðvitað í miklu samstarfi við Seðlabankan, ríkisstjórnin, upp á hvern einasta dag til þess að vega og meta það ástand sem skapast hefur, sem er mjög óvenjulegt, en að samaskapi líka alvarlegt. Og við rösum ekki ráð fram í þessu efni, við erum að meta hvert skref sem að tekið er í þessum efnum, vegna að það er mjög mikilvægt að misstíga sig ekki, og þá er betra að gera ekki neitt heldur en að gera einhverja bálvaðar vitleysur. Er það, vegna að það er oft verið að tala það að menn hafi nefnilega einmitt ekki neitt tíma? Það getur vel verið við svona aðstæður að tíminn hlaupi frá manni. En við erum hins vegar, teljum okkur hafa fullt valdi yfir þessum sem sækir standa. Ég fór nú vel yfir þetta á ársfundi Seðlabankans og saman gerði formaður bankastjórnarinnar. Við erum auðvitað með ýmislegt í kortunum, ýmislegt í undirbúningi. Það eru nú 6 vikur síðan að ég talaði það á þingi viðskiptaráðsins að lántaka til að efla gjaldeyrisforðan kæmi vel til greina. Og auðvitað kemur hún til greina, en hún er hins vegar, það er mikilvægt hvernig það málið tímasett, því að lán eru dýrum þessar mundir og við erum semst að skoða það og hvernig best er að standa því. Hins vegar tókum við lán í fyrra, fyrir rúma ári síðan, til þess að efla gjaldeyrisforðan og hann er núna stærri en hann hefur áður verið. Og bankastjórinn fór mjög vel yfir það hvað gjaldeyrisforðin hjá okkur er í raun og veru stór, miðað við ýmsar aðra stærðir hér í þjóðfélaginu. En hann mætti vera stærri og við erum einmitt með það til skoðunar. Já, mætti vera stærri, sko, margir vilja nú meina það að mætti vera talsvert mikið stærri og það er jafnvel talað að hann þyrfti að vera 1000 milljarðar en ekki 200 milljarðar eins og hann er núna. Og svo er líka talað það að hann hefði kannski mátt stækka fyrr vegna þessar aðstæður voru allar svo fyrirsjáanlegar. Aukin umsvif erlendis, útrásin öll og allt þetta væntanlega hefði getað kallað á aukinn gjaldeyrisforða miklu fyrr. Ég kalla þig góðan sem að þú hefði getað séð fyrir atburðarásina í Bandaríkjunum, skuldabréfavafningana, það að BR stöðumskildi fara á hausinn eða Northern Rock í Englandi. Allt þetta hefur komið alþjóðlegum fjármálamörkuðum gjörsamlega í opna skjöldu og það hefur haft mjög víttæk áhrif hér á Íslandi meðal annars. Við töldum okkur vel setta með þennan gjaldeyrisforða fyrir ári síðan, þó við gerðum okkur þetta grein fyrir því að smám saman væri eðlilegt að bæta þar í. Þú nefnir þarna ákveðna töl í því sambandi, hún er náttúrulega risavaxin, en það er ekki hægt að skrifa upp einhverja tiltekna töl og segja þetta er stærðin sem þarf að vera. En hærri en 200 milljarðar í það minnsta vegna þess að þetta fælir til að mynda menn frá því að taka þessa skortstöðu í krónunni, það ekki? Sko, ég er ekkert allir að deila við það, það getur verið mjög heppilegt að auka gjaldeyrisforðann og það er verið að vinna í því máli. Meira geti ég ekki það sagt á þessu stigi. En það er umtalsverð að fjárhæðin náttúrulega? Já, við gerum okkur alveg grein fyrir því hvernig staðan er í þessu. En það sem er náttúrulega nýtt í þessu og það sem ég var nú að reyna að segja hérna áðan er það að aðstæður á alþjóðlegum fjármálamörkuðum sem að við erum leikendur á, þar að segja okkar fyrirtæki, gjör breyttust frá því ágúst í fyrra þar til núna og það er ekki bara íslenskir aðilar, íslensk fyrirtæki sem er að verða fyrir barðinu á því, heldur bankar allan heim sem hafa verið að lækki verði á hlutabréfamörkuðunum, jafnvel tölvert meira heldur en íslensku bankarnir. Íslensku bankarnir hins vegar þurfa að glíma við það núna að það er lausafjárskortur og þó að þeir séu tiltölulega vel settir með uppgreiðslur og endurgreiðslur á lánum að þá háir þetta þeirra starfsemi og það sjá menn núna í lánveitingum þeirra hér innanlands sem eru nú að dragast saman. En menn áttu samt sem aður alveg vona því að krónan myndi mögulega falla. Já, og svo er það annað mál. Já. Það hef ég nú margoft verið að reyna að útskýra að eftir að stórframkvæmdunum fyrir austan myndi ljúka þá var sýnt að gengi krónuna var of hátt miðað við okkar eigin efnahagsforsendur, það sem er að gerast í okkar raunhagkerfi sem stundum er kallað. Þannig að við áttum alltaf von á því
En við áttum ekki vona á því að gengi myndi falla svona hratt og svo mikið í einu. Og við vonum auðvitað að botninu sé náð hvað það varðar og það svona ýmislegt sem bendir til þess síðustu dagana að þetta geti verið þannig og gengi muni þá að hækka eitthvað aftur. En aðeins út af þessu sko, vegna að það eru margir hlutir að gerast hérna samtímis, það eru margir boltar á lofti. Eitt af því sem að var vita var náttúrulega það að það myndi hægjast í hagkerfinu eftir stórframkvæmdirnar. Og við bjuggum okkur undir það í fjárlögum fyrir þetta ár, sem eru reyndar með miklum afgangi. En við jökum við opinbera framkvæmdir, sérstaklega í vegamálum, til þess að bregðast við samdrætti á sviði framkvæmda. Og það held ég að muni nú koma á daginn að slíkar ákvarðanir muni nú koma sér vel þegar að sækir í þegar að árið líður og við sjáum fram á haustið til dæmis. Já, en burt sér frá þessari hérna, lausafjárkreppu, við getum kallað þannig. Menn gátu alveg séð það ekki, hér voru háir vextir, hérna lítill gjaldmiðl í stóru hagkerfi og miklar skuldir þjóðarbúsins allt þetta. Segir einhverja sögum það að gjaldeyrisforðinn mögulega þurfa að vaxa, er það ekki? Jú, við skulum ekki að vera að deila það, auðvitað væri það heppilegra ef hann væri... Já, en ég er alltaf að spyrja það, sko, akkur gerðu þið það ekki neitt fyrr? Eru það ekki mistökin vegna þess að núna er allir umræðan komin það að ríkissjóð þurfa mögulega að hérna kaupa skuldabréf af bönkunum? Sko, við tókum stærðarinnar lán fyrir bara ári síðan og við töldum að með eignum bankana sem eru náttúrulega mjög miklar í útlöndum, ekki gleyma því, að þá væri enginn sérstök hætt á ferðum. En við sáum náttúrulega ekki fyrir frekar en aðrir hvernig þarna, þessi mál hafa þróast. Það sem að bankarnir gerðu núna á undanförnum árum og er ekki hægt að gagnrýna þá kannski fyrir, er það að þeir færðu sér í net. Lánsfjár aðstæðurnar út á hinum stóra alþjóðlega fjármagnsmarkaði, þar sem var gnótt lánsfjár á mjög hagstæðum kjörum. Þetta gerði þeim kleift að fara í sína miklu útrás og lána sína virkjuþöfunum bæði heim á erlendis. En þegar að þessar aðstæður breytast, að þá dugar kannski ekki þetta sama viðskiptalíkan og þessna þurfa þeir að laga sér núna hratt að breyttum aðstæðum. Já, kemur til greina vegna þess að utanríkisráðherra Ingibjörg Gísladóttir gaf því undir fótinn að það kæmi til álita að ríkissjóður borgi eða kaupi þessi skuldabréf af bönkunum? Við munum auðvitað skoða það mál eins og annað. En það sem umræður ræðir er það, eru skuldabréf sem ganga kaupum á sölum út af hinum alþjóðlega markaði, það eru skuldabréf bankana og þessi upphæð sem nefnd var þarna í þessari skýrslu frá Merrill Lynch sem var nú reyndar mjög athyglisverð vegna sem var mjög jákvæði okkar garð. Og sama var að segja annað sem kom út í gær, frá Credit Sites, svo kvöldu. En ef menn vilja gera þetta sem er í linsiratalum, að kaupa upp skuldir bankana sem að falla á gjalddaga núna næstu þrjú árin, þá erum við að tala 24 miljardar evra. Það er engar smá upphæðir, ef þú markvaldar það með 120. Þannig að sko, það þarf að skoða allar hliðar þessara mála. Við höfum ekki útilokað neitt, en við skulum ekki heldur gefa okkur neitt fyrir fram að meðan að verið þeir að skoða allar kostina í stöðunni, því að þeir eru auðvitað fleiri. En í þessu samhengi er þá ekki spurningin svolítið áleitin sem að einmitt kom upp hérna í fréttum í viðtali við þennan erlenda sérfræðing frá matsfyrirtækinu að ríkissjóður er einfallega bara of smár í samhengi við umsvið bankana. Já, nú lítum við því að gera ef bankarnir hafa þannig svona mikið út og stækka sig með sinni útrás og sínum umsvifum en það verður ekki til hverjum ekki tilbaka með það. En þetta er eins og að gagnrýni sem að stundum heyrist, já, að bankakerfið sé orðið og stórt fyrir íslenska ríki, en ég tel ekki að svo sé. Ég tel að við getum með ýmsum aðgerðum eins og við höfum verið að tala hérna gengið út frá því að íslenska ríki geti fullkomlega gengt sínu hlutverki hvað varðar bankakerfið. Þannig að við skulum ekki vera að magna upp áhyggjur fólks út af því. Nei. En ef við tölum bara alveg svona út frá því sem að fólk heim í stofu er örugglega velta fyrir sér, það er að horfa húsnæðisláni sín hækka verulega vegna þess að verðbólgan er há. Mm-hmm. Það er að horfa mjólkin að hækka, það er að horfa allar matvörur hækka, landbúnaðarvörur að hækka, innfluttar matvörur er að hækka. Vextir eru hér í 15%, stýrivextir. Það er alltaf hægt að segja það að efnahagsstjórnin sé góð þegar svona árar. Og nú ertu farin að tala svolítið annar þátt í þessu vandamáli sem ekki tengist beint bönkunum en er afleiðing hér af gengisfellingunni, gengislækkuninni og svo erlendum verðhækkunum. Þú veist hvað gerðist með áburðaverðið og fóðurverðið fyrir landbúnaðinn. Þetta stór hækkaði vegna aðstæðan á alþjóðlegu mörkuðum. Olíuverðið okkar olían hefur hækkað gríðarlegu verði við innflutning. Sam er að segja mér ýmislegt annað sem að er veslað með í dollurum, vegna þess að dollarinn hefur lækkað svo mikið á alþjóðlegum mörkuðum. Sko, sömmið á þessu getum ekki gert neitt við. Við höfum ekki vald á því hvernig heimsmarkaðsverðið þróast á ýmsum afurðum, en við verðum að sætta okkur þá við það að erlendar verðhækkanir birtist okkur hér í,
í einhverju verðlags, einhverjum kúf sem mun koma hérna í verðlagið, en vonandi ganga niður síðar á árinu. Og sama er að segja gengisfellinguna, áhrifina henni, það mun hækka, verðlagið mun eitthvað hækka. En meðan að við sjáum ekki fram á það hvort að botninum er náð og hvort að gengislækkunin gengur tilbaka, þá verða allir sem hafa eitthvað vald yfir verð ákvörðun að reyna að halda aftur af sér og hleypa ekki öll út í verðlagi núna, alveg eins og viðskiptaráðherra og fleiri hafi verið að tala undanfarna daga. Já, hvað með hérna þið sem að umráði lækki til að mynda ýmis þau gjöld sem er á nauðsynjavörum sem að heimilin þurfa núna að kaupa dýrum dómum? Það má alveg nefna alls konar skatta á neysluvörur, virðisaukaskatta á matvæli, það má nefna bensíngjald og annað. Þið hafið völd yfir þessu. Sko, virðisaukaskattur á matvæli var lækkaður helming fyrir ári síðan. Menn deildu nú það hvernig sú framkvæmd gekk fyrir sig. Ég tel reyndar að hún hafi heppnast alveg prýðilega. Síðan komu bara aðrar hækkanir. Sko, það er nú takmörk fyrir því hvað það er skynsamlegt að vera með sko eitt þrep í 24,5 og annað þrep svo nálægt núlli eins og þessi hugmynd gengur út á. Og eins og ég segi, það er ekki alltaf endilega víst að alla lækkanir og þessu sviði skili sér beint í vasa neytendanna. Bensínið, þegar ég tók við sem fjármálaráðherra, þá breytti ég mér fyrir breytingu á bensíngjaldi. Áður var bensíngjaldi 97% af tollverðinu, sveiflaðist upp og niður með verðlagi innflutningsins. Við tókum upp fasta krónutölu og síðan hefur bensíngjaldið ekki hækkað frá árinu 2003. Og sama er að segja dísilolíugjaldið eftir að það kom upp, olíugjaldið eftir að það var sett á, og það hefur ekkit hækkað frá því að það var lagt át fyrst 2005. Og fyrir þá sem stunda atvinnurekstur og nota er inn í virðisaukaskattskerfinu, þá er engin breyting varðandi virðisaukaskatti. Nú er það þannig að þessi skattar, allir með svo olíuna, eru 41 króna á lítran. Útsölu verðið 160. Og í bensíninu er þetta eitthvað, er þetta þannig að það er að segja þetta er fyrir atvinnurekanda en þetta er svona tæpur helmingur af bensín. Hlýtur samt að með að lækka þetta vegna, þú ert raun og verið bara að segja það að fólkið heim í stofu, fólkið sem eru að horfa á okkur, fólk sem að núna þarf að horfa í hverju einustu krónu vegna þess að efnahagsástandi fer svona vestnandi, það þarf bara að tæka þessar hækkanir á sig. Þið ætlið ekki að gera neitt til þess að mæta. Sumt er óhjákvæmilegt að þjóðarbúið tæki á sig og við höfum eins og er ekkert færið sérstaklega yfir það núna hvort að það er tilefni til einhverra lækkana, tímabundina lækkana. Ég tel hæpið að svo sé. Og ég tel að þessi mótmæli sem að hafa verið hér í gangi undanfarna daga, sko, þetta eru mótmæli gegn því sem er að gerast á heimsmarkaðnum. Þannig að við þurfum að halda áfram að borga 100 krónur fyrir mjólkina og við þurfum að borga bensínu svona dýrum dómum og allt þetta. Já, ef menn eru telja að hækkunin til bænda daginn hafi verið óeðlilega, þá eru þið náttúrulega ósammála þessari hækkun. Ég veit að vekja athygli á því. Að hækkunin þarna á þessi 14% hækkun á mjólkurafurðum var samþykkt með öllum atkvæðum í þessari nefnd sem fjallar það. Fulltrúi ASÍ satt þó hjá út á einu tiltekna atriði, fulltrúi BSEB sem er líka fulltrúi launamanna hann studdi þetta. Vegna þess að menn voru búin að fara vandlega yfir þessa útreikninga. Svoleiðis að, jú, ég hef skil þetta vel hvað þú ert að segja og hvað fólk er að tala um. En þegar að verða áföll sem að bitna á þjóðarbúinu, þá verða menn að horfast í augum við þau. Er það þannig að þið skiljið þetta vegna þess að það er nánast, Geir, og þú þekkir það umræðu, það er verið að tala um það að þið sitið þarna í einhverjum fílabeinstöðinu, áttuð ykkur ekki á því hvað er að gerast í buddu almennings? Já, það er allskins hlutir sagðir. Öllum er sagt mig lengi vel að ég væri ósýnlegur og ég sægist aldrei. Nú er sagt hann er ekkert að gera neitt. Ég hef nú alltaf verið talað fyrir eitthvað vinnusamur maður og ég fylgist vel með því sem gerir hérna í þjóðfélaginu. En þetta er grafalvarleg stað, við erum að tala um það að sumir meta þannig að ráðstöfunar, útgjöld heimila sé aukast 60.000 krónur, meðal heimil, 60.000 krónur núna bara í þessum hækkunum. Já, ég þekki ekki þá tölvun, en við vitum auðvitað að þegar að áföll verða og efnahagslífi breytir til eins verra, þá kemur það við almenning. Og almenningur er náttúrulega, þetta er alltaf sama fólkið, neytendurnir, bíleigendurnir, skattborgararnir, og annað, þetta er sami hópur, þetta er bara þjóðin íslenska, hún er að verða hérna fyrir ákveðnum búsifjum utanifrá og við getum ekki neitað að horfast í augum við það. Er ósanngjarnt að mér að ramma þið þannig inn að úr því að þið þökkuðuð ykkur góðærið sjálfstæðismenn hér langt árabil, að þá sé ykkur að kenna svona árar í efnahagslífinu? Að því markið sem góðærið var stjórnastefnunni að þakka, þá var það þeirri ríkisstjórn að þakka sem beitti sig fyrir henni. Einkavæðingin skapaði hér stórkostlegar breytingar. Inngangurinn í EES sem var stærsta pólitíska deilumál á síðasta áratug var verk þáverandi ríkisstjórnar. Skipti mjög miklu máli, stjórnarandstaðan barðist hatramlega gegn því. Og margt fleira sem telja mætt af þessum toga, skattalækkanir sem hafa gagnast almenningi mjög mikið og eru ennþá í farvatninu, því það eru frekari lækkanir í farvatninu núna í kjölfar kjarasamningana. Þetta er allt sama stjórnarstefna. En við getum hvorki eignað okkur heiðurinn af því þegar að blæs vel á alþjóðavettvangi, né náttúrulega tekið á okkur
sakir ef að heimsbúskapurinn vestnar. Já, en svona stutt vegna þess að kannski má segja þessi tákarætt. Nú eru það á morgun að fara á NATO-fund og þið ætla að fara með einkaþotu og það er á sama tíma og allur almenning þarf að skera niður öll útgjöld. Hvernig rökstuður þú þetta? Við tókum ákvörðunum um að leigja flugvél til þess að komast til Búkarest sem reyndar ekki í alfara leið. Við erum það mörg í þessari sendinefnd að það var bara einfaldlega reiknað út að það væri hagstæðara að leigja þessa flugvél fram og tilbaka í staðið þess að fara sem sagt venjulegar leiðir. Þá væri ég til dæmis ekki hérna í þessum þætti hjá þér vegna þess að þá var ég farin og myndi núna vera að híma á einhverju hóteli í London og býð eftir því að fara síðan út á flugstöðuna 9 nr. 5 þar sem allt í klessu og eiga ekki einu sinni víst að komast á leiðarendan. Þetta er bara útreikningsdæmi, þetta er útreikningsdæmi. Það kemur þó til greina síðan, það voru þarna 4 aukasæti í Vilnum, við buðum 4 fjölmiðlum að koma með, nýta plássið. Og það kemur þó til greina sem sagt að þetta verði algengari ferðamáti í framtíðinni. Sko, við leigjum okkur oft farartæki hérna innanlands ef þannig stendur á. Við höfum stundum hérna ráðherrar og forystumenn þjóðfélagsins nota flugvél flugmálastjórnar til þess að komast leiðar okkar. Ég fór í henni til Svalbarða hér fyrir 2 árum vegna þess að það var bara hagkvæmast. Já, en sendir þetta samt ekki röng skilaboð vegna þess að kannski þotunar eru táknum eða ekki eitthvað íburð, flottara vil sátt og eitthvað. Sendir engin röng skilaboð ef hættir að sýna fram á það, það sparar bæði tíma, það sparar mér heila sólarhring. Ég vil frekar vera hér að stunda vinnu mína heldur en að hanga á einhverjum hótelum og bíða til að tími líði í svona ferðalagi. Og utanríkisráðherra líka þetta er hérna, ég tel að okkar vinnutími sér dýrmætur. Og þar fyrir utan er þetta mjög svipaður kostnaður, þannig ég skil nú ekki þessa gagnrýni, auk þess gátum við komið til móts við þarfir og óskir fjölmiðla að komast með. Bara, ég ætla að bjóða þér að segja örstutt, bara fáeinar sekúndur, verður efnahagsástandið skárra núna á næstunni? Já, við munum þurfa að gangi gegnum þessa dýfu sem að núna er framundan. Ég tel síðan að þegar líður á árið og kemur fram á næsta ár að þá muni rofa til á nýjan leik og þá getum við farið að sækja okkur veðrið. Ég kallaði þetta stundum snertilendingu, þar að segja að við myndum vera að lenda, það er eins og fer nú vel á því og það tala flugvélar hér og síðan myndum við hefja okkur til flugs á nýjan leik og ná upp hagvextunum aftur. En við þurfum auðvitað að halda vel í stýrið og stjórnartaumana meðan við erum að í þessum óróleika sem núna er í loftinu sem er ekki heimatilbúin. Takk fyrir komuna. Var ekki meira? Nei, við erum búnir. Takk. Sömuleiðis.